Pehzul tein a biathiang thawngṭha bia chim khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuten thawngṭha chimnak ah a lamkip in thazaang a rak kan pe a rak zoh i a lamkip in a cawlcang i a re theimi nan dihlak cungah kan a lawm. Kan Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Asile Pathian bia lei ah kan kal colh hna lai. Pathian bia ka rel lai. Johan a ngan paruk. Johan a ngan paruk. Relnak 26 in kan rel lai. Johan a ngan paruk, a hme 26. Jesuh nih cun biatak kan chimh hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo, nan duhzat in changreu nan ei caah khan a si ko. Hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u, a hmunmi rawl zungzal nunnak rawl caah ta nan ṭuan. Hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u, a rawk kho lomi zungzal a hmunmi rawl ca hin tah nan ṭuan, tiah a ti. Ka rel rih lai. A hme 35 ka van len ta lai. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Keimah sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo. A biathiang kan Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tutan ah Johan a ngan pathum in Pathian bia chim kan awt i Johan a ngan pathum pali panga atu hi a paruknak ah kan kal i tutan ah hin a caang thim si loin amah Johan thawngṭha hrimhrim kha pathum pali panga kan chim i tucaan zong ah hin Johan a ngan paruk chungah kan lut ṭhan hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuah tikah hin amah le a caan hoi tein khuaruahhar a tuahtu kan Pathian a si. Hlawhhlang nu Samaria mi nu nun ti a hal tukmi nu sinah khan Jakob tikhor ah Jakob tikhor ti hmangin nunnak tinung a sinak kha a langhter i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Johan a ngan panga ah damlomi tampi Bethsaida tibual ah a ummi hna sinah khan tibual hi damnak a si lo i damtertu taktak cu keimah ka si ti kha langhter a duh caah 38 tiang a zengmi pa a damter ti kha kan chim ciami si i tuzan zong hi minung thong nga Rawlṭam in an umnak hmun ah rawl in nunnak rawl a sinak a langhternak kong Pathian bia kan ruah hna lai i Baibal kan relmi ah kan luh hlan te ah Johan a ngan panga a hme 39 te ah kan chim ciami te ah khan van kir ta usih law kan lanhtakmi te a si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih 38 tiang a zengmi pa a damter i a damter ni kha Sabbath ni si caah phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna Judah mi hna an thin a hang tuk i amah thah ding kha an ruat. Asinain cunak hmanh cun an thin han deuhmi cu ti Bible nih ka pa cu chun le tlak tein rian a ṭuan lengmang i kei zong hi ruan ka ṭuan ve. Kei cu ka pa nih a ka thlah i ka pa duhnak lawnglawng hi ka tuah i ka tuahmi vialte hi ka pa nawlpeknak lawngte si ti kha a chim tikah hin an thin a hang tuk. Johan a ngan panga a hme 16 in a hme 45 karlak ah khin Jesuh nih ka pa, ka pa, ka pa a timi hi vui hlei nga theng te bak khi ka pa a ti. Judah mi hna le phungbia cawnpiaktu saza hna nih khan ka pa timi kha an thinhang tuk i zeitindah Pathian hi ka pa ti khawh? Pathian tluk in ai rel an ti an thinhannak kha a sosang chinchin i amah kha thah an duh chinchin tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Thinlung hmutu kan Pathian nih cun kan Bawipa Jesuh nih tin a chim cang. Johan a ngan panga a hme 39 ahcun Cathiang chung kha nan kawl i nunnak kan hmuhnak hnga ding caah nan ti cathiang vialte kha nan lehla dih e ti. Kan Bawipa Jesuh bia te hi ka ti ahhin van lak biapi deuh in ka van duh ta i chim ka duhmi cu si i Bawipa Jesuh nih a zoh hna tikah hin keimah nakin cathiang khan upat deuh i keimah nakin Sabbath ni khan upat deuh i ti kha a hmuh caah khan hitin a van ti cang hna. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl i nunnak kan hmu hnga maw tiah cathiang kha heh tiah nan kawl. Asinain nunnak hmuh dingah keimah sinah cun nan ra duh fawn lo a ti. Hi kai Bible cacang te nih hin cathiang le amah Bawi Jesuh kha cuai a thlai. Cathiang le Bawi Jesuh kha cuai ai thlai. Tuzan ah cu te cu van kiang hnawh ta ka duhmi cu si. Bawipa Jesuh nih hin hi cathiang ah cun nunnak um lo a ti i hi cathiang hi Genesis in Malakhi karlak vialte biakam hlun vialte kha cathiang a timi si i a hme 46 ah hitihin a van peh ṭhan rih. Bawipa Jesuh nih Moses kha cu rak zum law ti kei zong hin nan ka zum ko hnga e Moses nih a rak ṭialmi vialte kha ti keimah kong lawng te si ti Pathian min thangṭha ko seh. Moses cauk uk nga zong kha Bawipa Jesuh nih keimah kong ṭialnak lawng te pei a si ko cu ti. Tuzan ah van char i hi Bible nih langhter a duhmi cu zeidah a si ti ahcun Cathiang ah hin nunnak um lo ti hi Bawipa Jesuh nih a chim duhmi cu si. Cathiang nih nunnak an pe hna lo, Cathiang nih an khamh hna lo i Cathiang nih nan sualnak an ngaithiam hna lo ti hi a chim duh. Thaten van ngaihthiam lo ahcun phundang zan nan ruah men lai. Bawipa Jesuh nih Cathiang le amah kha cuai a thlai i Cathiang ah hin nunnak nan kawl, asinain nunnak nan hmu lo. Keimah sin vial hin nan ra lo, nunnak a neitu cu keimah pei ka si cu a ti i tuzan caan ah chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh nih hin phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna le Judah mi hna hin amah nakin Bible cathiang kha an upat deuh i Bible cathiang chungah nunnak an kawl nain Jesuh nih Bible ca chungah hin cathiang chungah nunnak um lo, nunnak cu keimah chungah hin um a ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Cute cu Bible ka relmi ah van kir ta ka duhmi cu si. Ka van lanh ta hmanh lai. Korin kuat khatnak a ngan 13, a me pariat pakua ah pahra kan zoh a si ahcun a cung tar cun dawtnak kong a si i a tang bik ah dawtnak in a donghter i dawtnak cu a ziam kho lo ti sahui cung tum lehmi ahcun sarualuk lehmi ahcun dawtnak cu a sung bal lo ti mirang nih cun fail a hman i sungh kan ti ko lai cu. Asinain kan Lai Bible nih cun dawtnak cu dongh a thiam lo ti. Asinain biaphuan an um maw? A dong lai. Holh dang i holmi an um maw? A dong lai. Hngalhnak kan neihmi vialte zong hi an dong dih lai. A tlingmi a phak tikah cun a cheuchum cu an dong lai ti. Khika ah khin Mirang Bible nih perfect a hman i tu zan ah vun kir ta ka duhmi cu kha Bible cacang te kha a tlingmi hodah si ti hi tuzan ah chim ka duh. Cu Bible cu ma tling hnga liam ciami caan ah Bible phungchimtu tampi nih cun hi Bible hi pei a tlingmi si ko an ti ah hin teh Bible hi a tling maw ti hi tuzan ah hin kan kawl tuah lai. Hebrew ngan pasarih a hme 28 a rel tein ka rel hmanh lai. Hebrew a ngan pasarih a hme 28. Zeitintiah nawlbia nih derthawmnak a ngeimi minung kha tlangbawi ngan ah a ruah tawn. Asinain nawlbia a um hnuah chiatserhnak bia nih zungzal i a tling a tlintermi a fapa kha a ruahmi cu a si. Purual nih a ṭialmi ah hin Nawlbia nih cun ti minung kha a tling lomi minung kha tlangbawi ah a ser hna ti. Asinain hika i kan pa bik nih a lehmi ahcun Moses nawlbia nih cun ti tlangbawi a tling lomi minung misual kha tlangbawi ah a ser hna i asinain biakam chiatser tein nawlbia hnu a rami Pathian fapa cu ti tlangbawi tling ah a ser a ti. Kha tlangbawi tling a timi te kha Mirang Bible nih cun perfect a hman ṭhan hoi. Tlangbawi rian a ṭuanmi pawl hi mitling an si lo ti. Cucaah Pathian fapa kha chiatser tein a tlingmi tlangbawi ah a ser a ti ah khan perfect a hman, a tlingmi a hman. Ka rel rih hmanh lai. Hebrew a ngan pan hi A hme pahra, zeitintiah amah ca le amah thawngin thil vialte hi a um i sunparnak ah fapa tampi kha luhpi i teminnak thawngin a tlingmi an khamhtu cu tuahpiak kha a caah aa tlakmi a si ti i hika ah hin khamhnak a tlingmi timi hi Mirang Bible cun salvation perfect a hman ṭhan i khamhnak tling ti hi si. Khamhnak ding ca hin Pathian nih van in a va zoh i minung sinin a rami paoh hi khamhnak an tling lo i cucaah Pathian nih khamhnak tling i a sermi cu Bawipa Jesuh Khrih a si i tlangbawi zong hi minung an si, a sualmi an si caah tlangbawi an tlin lo caah chiatser tein Jesuh Khrih tlangbawi tling ah a hmanmi cu si. Hebrew ngan panga a hme pariat pakua zongah perfect a hman ṭhiamṭhiam i Paul nih Korin Khrihfabu hna sin i perfect a rak chimmi kha Hebrew ah fiang tein a langmi cu si. Hebrew ah fiang tein a lang i cucu Paul nih hin thlarau mit in a hei cuanh i thlarau mit in a hei hmuh khawh caah Korin Khrihfabu hna ca a kuat hna hin a cheuchum thlarau laksawng vialte he an lo tlau dih lai ti, an lo te lai, Jesuh Khrih hmai ton tein kan hmuh tikah cun a timi hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Bible hi a tling maw ti hi tuzan ah chim ka duh. Hebrew original Bible hi a tling maw? Asiloah Greek hi te a tling maw? Mirang Bible hi te a tling maw? Kan Lai Bible hi te a tling maw ti hi tuzan ah hin kan ruat ṭi tuah hna lai. Pathian nih minung hmang in ṭialmi si. Minung kut in ṭialmi, minung nih serchommi cauk in a chuakmi Bible ca a si. Khua a hngal deuh lo lamang mi nih cun hi kan pa bik ṭialmi lamang hi cu a tling lo, a um lomi hna a ṭial ti khi si. Asinain Pathian a ṭha tuk i Laimi vialte sualnak sal chungin a kan luattertu, khamnak lam a kan hmuhsaktu le zungzal nunnak lam a kan hruaitu cu hi kan Bible te hi si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Tuzan ah chim ka duhmi cu Bible nih hin nunnak a kan pe lo. Bible nih hin khamnak a kan pe lo i Bible nih kan sualnak a kan ngaithiam lo. Kan sualnak a kan ngaithiamtu Pathian Fapa Jesuh Khrih kong a chimtu si i zungzal nunnak a kan petu pa kong a chimnak Bible a si ti hi Johan a ngan panga a hme 39 ah Jesuh Khrih nih a chimmi cu si. Cucaah tuzan ah van ruat ta hmanh. Hi Bible ca a ṭialtu pa nih hin, hi Bible ca a ṭialtu pa Paul nih hin hmaiton tein Bible ca a ṭial i a mit in a zoh i a kut in a ṭialmi Bible ca te hi van zoh hmanh. A ṭial cuahmah i mit i a hmu komi hi Korin Khrihfabu hna ca a kuat hna i atu cu Bible ca hi kan ṭial piak cang hna i keimah zong nih ka mit in ka hmuh i hmaiton tein ka hmuh i ka kut zong in ka ṭial cang caah hin fiang lo del dul i Bible um hlan in nan rak hmuhmi kha atu cu fiang tein nan hmuh cang ti ding a si nain a ti lo. A ṭial cuahmah mi pa nih hin dawhaw hi kan ṭialmi Bible le atu lio ah hin cun thlalang fiang lo del dul i kan hmuh mi bantukin kan hmuh e. Asinain cu tikah khin cun khi ni ah khin cun fiang tein kan hmuh te lai. Pathian min thangṭha ko seh. Cu fiang tein kan hmuh te dingmi cu Paul hin aa ngaih tuk i Korin kuat nih a ngan panga a hme pahra ahcun cu pa kan ton tikah cun amah hmai ka han kanmah le sining cio tein kan kong kan i chim te lai ti. Hi vawlei kan pum nih kan tuahmi thil a chia seh a ṭha seh kan tuah ning tein kan kong kan i chim cio te lai. Timote cakuat pahnihnak ah tihin ca a ṭial ṭhan. Cu pa Jesuh Khrih lei ah cu tlik zuamnak ah kei cu ka thazaang dihlak in ka tli cang i tling khitkhat tein a dih dong tiang in ka tli cang i a ka hngaktu cu laksawng hi si cang ti. Keimah lawng si loin keimah bantukin Jesuh Khrih Bawipa dinnak ni a hngakmi vialte hna zong kha cu laksawng nih cu a hngah ve hna ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah tuzan ah hin a pakhatnak te chim ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin mizengpa a van damter i mi zapi lakah Bethsaida tibual ah a van damter khawh bak ah khin mi zapi hmaika ah hin hi cathiang hin an kawl i Judah mi hna phungbawi cawnpiaktu hna cathiang chungah hin nunnak a um ṭung lo. Cathiang tham cu keimah kong ṭialnak ka tette pei si ko cu ti. Cucaah tuzan ah hin vun chim ka duhmi cu a nungmi Bawipa kan Pathian tu hi fuh hna usih law damtertu Pathian tu hi fuh ko hna usih ti hi a karlak te ah nizan i kan chimmi a tlinh lomi te ah khan van kir ta ka duhmi si. Cu vialte a van chim khawh le cangka te bak cun Galilee rili lar ah a zultu pawl hin an kal i cu an kalnak ahcun Jesuh Khrih nih nizan ah mizengpa 38 tiang a zengmi pa a damter caah khan Judah mi vialte hna cu Bawipa Jesuh khuaruahhar tuahnak ah khan an va zul ṭhan i khuaruahhar a tuahmi hmu duh ah khan an va kal ṭhan. Bawipa Jesuh nih tlang cung khan a hmuh hna i minung thong nga patling lawngte ti i nunau chim loin minung thong nga ka Bawipa Jesuh nih a hmuh hna tikah Philip sinah Philip khi vialte minung ei ding ah khin khoika dah ei awk ti le rawl kan va lak lai tiah Bawipa Jesuh nih Philip kha a hal. Asinain Bible nih van chimmi cu Bawipa nih Jesuh nih cun zeidah ka tuah lai ti kha hngalh ko nain Philip kha test a duh ca a si ee. Philip nih cun ai thawh i Bawipa hi minung thong nga ei ding ah hin ti hi minung thong nga nih ei ding ah hin denari 200 a hau ee ti. Denari ti cu ngamu ti si. Ngamu 200 a hau. Kha lio caan ah Judah mi hna nih nikhat chung patling nih an hlawhmi hi ngamu a si. Minung pakhat nih thlakhat le a cheu chung an hlawhmi hi a hau ti khi chim duhmi cu si. Cu lio te an ruah cuahmah lio te ahcun Andru nih Peter a naupa Andru nih ngakchia pate a zal chungin bari changreu hlum nga le nga pahnih te a hmuh. Bari changreu hlum nga le nga pahnih te kha a hmuh i Jesuh sin a ratpi Bawipa atu cu hi ngakchia pate sinin changpar nga le nga fang hnih te ka hmuh i a van ti ah kan hi thamtham hi cu a minung thong nga caah cu zei chim awk um lo a van ti. Asinain Bawipa Jesuh nih cun ramhring lak piak khan minung thong nga kha a ṭhutter hna i cu nga te le changte ca ai tlaih i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i thla cam hnuah a zultu pawl a phawtter hna. A phawt nai minung thong nga nih khim te na nei hnu ah hin rel 12 a hlei ti Bible nih. Pathian nih a rawl ṭammi hna sinah khan rawl ah canter a duh caah a sunparnak a langhter. Pathian min thangṭha ko seh. Mi vialte cu khim tein diriam tein rawl an ei i anmah le inn le anmah le hmun cio te an kir. Asinain a thaizing ah Jesuh nih rawl a danghnak hmun ah cun mi vialte cu an va kal ṭhan bak i asinain Bawipa Jesuh um ti lo. Kapernaum khua lawng in rili ral ah khin lawng in Kapernaum khua a kal cang. A thaizing ah cun Judah mi hna cu an ra i cuka nelrawnpi ah cun Bawipa nih nizan i rawl a danghnak hna hmun cu an fuh ṭhan, an hmu ti lo. Lawng in an vong le ni Kapernaum ah cu Bawipa Jesuh cu an va hmuh. Bawipa, hika han ma na um, hika hai zeitik ah dah na phak? Nangmah pei kan va na kawl cu. Nizan i crusade na kan tuahnak khan kan ra la rawl na kan danghnak khan na um ti lo le. Atu i nangmah kan va na kawl la lawng in kan ra la pei atu kan phak ve cu ti an van ti ah hin Bawipa Jesuh nih a si maw cu tluk cun man an ka dawt nan re a thei maw Bawipa na thluachuah an pe hna seh ti ve hna lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi na le hmuh a thiam ve lomi luhmuh zi zong in mi a chawn bia ve lomi ka chim ciami Nikodemu zong kha luhmuh zi na chim lo. Samaria mi nu hlawhhlang nu zong kha luhmuh zi pakhat man a hmang lo. 38 tiang a zengmi pa zong kha na mawh lo e peitu na nei lo a ti lo. Cu bantuk ṭhiaṭhiam cun minung tampi nih an va kawl lio Bawipa kan ba tuk lawng in kan ra le hika hmun ah hin zeitik men a phak an ti lio ah khin nan ba tuk maw ti ve hna lo. Jesuh nih cun a van zoh hna i biatak kan chimh hna nan ka kawl hi ti keimah zum duh le hngal duh ah si lo ti cu. Tuzan hin von chim ta ka duhmi cu Bawipa kan zummi hi kan zum taktak maw? Kan thlarau nunnak caah si maw? Zungzal nunnak caah si maw? Asiloah kan kawlmi le kan biakmi vawlei thluachuah menmen, vawlei ei le din ti le rawl menmen le fanu fapa thluachuah menmen in Bawipa a biami kan si maw ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Bawipa Jesuh nih biatak kan chim hna. Nan ka kawl hi keimah zum le hngal duh a si lo eh. Rawl khim tein nizan ah kan dangh hna caah a si ti cu. A van pe ṭhan rih hi a rawk khomi rawl caah hin hong ka bia hlah u ca, hong ka kawl hlah u ca, hong ka zul hlah u ca ti. Tuzan zong ah nangmah le keimah zong thlarau fale hna, thlarau mi hna, Pathian mithiang hna Bawipa kan zumhnak ah hin aw vawlei thil menmen le vawlei thluachuah hmuh duh menmen in Bawipa a zummi kan sinak hnga lo tuzan hin chim ka duhmi cu si. Nan ka kawl hi keimah nan ka zumh ca le keimah hngalh nan ka duh ca hin si lo e rawl khim te nan ei ca si. Mathai ngan paruk a hme 22 ahcun a tlangtar ahcun Pathian le chawva ti. Kan Bawipa Jesuh nih hin Pathian le chawva, Pathian le vawlei cu a kalṭi kho lo. Abraham le Lot cu an kalṭi kho lo. An a ṭhen bantukin Pathian le chawva cu nan kemh kho lai lo a ti. Pathian le chawva cu nan kemh kho lai lo. Cucaah cun pakhatnak nan nunnak pakhatnak a hin ti Mathai ngan paruk a me 33 ah cun nan nunnak ah hin a pakhatnak ah hin keimah hi ka chia ko u ti hi Bawipa nih a chim duhmi cu si. Na hin ni caan ah ti le rawl ca menmen ah si loin fanu fapa thluachuah hmuhnak menmen ca si loin vawlei ah mi nih thangṭhat duh menmen ca an si loin kan nunnak dihlak in a pakhatnak ah Thiang Thlarau tu hi chia ko si ti hi tuzan a chim ka duh. Pathian min thangṭha ko seh. Hitin a van ti cang hna. Eidinnak hin pei nunnak he biapit deuh cu ti. Eidinnak in pei nunnak a biapit deuh cu nan nih piangthar hna, nan nih Pathian fale hna, ziam he ei le din menmen ah nan buai, ziam he ni le puan menmen hin nan buai e. Ei le dinnak hin pei nunnak a biapit deuh cu ti. Tuzan ah hin cu Bible te ka rel hin ka nun ak ei tuk. Zeicahtiah cu zeitluk ei din thawt um zongah kan dam lo ahcun kan ei kho hlei lo. Zeitluk i meh thaw sa thaw kan hmai ka nun zong ah hin kan taksa dam lo ahcun kan ei kho hlei lo. Nihin hin meh thaw lo pi a si zong ah hin aw buh thaw lo pi kan ei zong ah hin ngandam tein kan ei ahcun a thaw tuk. Cucaah Jesuh nih hin ei le din meh le muanak hin nunnak pei a biapi deuh cu te. Pakhatnak pahnihnak ah hin ni le puannak hin pei takpum hi a biapit deuh cu. Ni le puannak in ngandamnak pei a biapi deuh cu ti. Tuzan in kan ngan a dam lo cun cancer hna si hnu ah maw asiloah zawtnak pakhat khat na thi lai tiah sibawi te nih lemheuh cangmi hna si ahcun zeitluk in thil ṭha tuah zong ah chunglei ah khin a ngan a dam ti lo. Thil ṭha nih hin thinlung a lawmter kho ti lo. Thinlung a lawmter khotu cu kan Pathian lawng a si. Kan Pathian a min thangṭha ko seh. Kan Bawipa Jesuh nih fiang tuk an hngalh caah hin hi le puannak hin pei ngandamnak he biapit deuh cu. Tuzan ah hin Pathian fale hna Bawipa nih damnak a pekmi vialte hna na nunnak hi ṭha tein i zoh ve ṭhan law na Bawipa na biaknak ah hin ei le din menmen le ni le puan menmen le vawlei thil menmen in Bawipa a biami na sinak hnga lo tuzan ah thawngṭha theimi Bawipa na thluachuahnak an pe ko seh. A bia nih fiannak an pe ko seh. A van pe ṭhan rih. Van i a zuangmi va khi zoh hna hmanh u, rawl an khong ve lo ti. Biadang in chim ahcun Lai lei holh in kan chim ahcun lo an tu ve lo i lo zong an duah ve lo, facang zong an tuh ve lo i facang zong an zun ve lo. Ruk zong ah facang pakhat man an chia lo hna in a cawmtu hna hi keimah ka si ti. Hallelujah! An kan cawmtu hi Bawipa a si. Van i a zuangmi va nakin a sunglawi deuhmi, amah muisam keng in sermi a fale kan si hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Cucaah cun nan nunnak kong ah ziah hme nan lungre thei e? Ziah hme nan nunnak kong ah nan thinphan e? Van i a zuangmi va hmanh a cawmtu keimah a si ti. A van pe ṭhan rih. Tuzing ah a par i zanlei ah a uaimi Mizo nih cun tuk tin par an ti le zing tin te a par i zanlei ah a uaimi pangpar ai dawh ning khi a thuamtu keimah ka si. Solomon vawlei cung ah a rum bikmi thuamnak in dawh deuh a thuamtu hi keimah pei ka si cu. Cucaah nan nunnak ding kong ah ni le puan kong ai le ding kong ah nan lungre thei hlah u tiah Bawipa nih a kan ti. Tuzan zong hin thlarau fale hna Pathian fale hna chim ka duh. Bawipa bia nih theiter an duh. Na lungre thei hlah. Ei le din kong ai awk na lei na lungre thei hlah law ni le puan fanei ah hawi na tluk lo zong ah na lungre thei hlah. Na lungre a thei ding ah pakhatnak bik cu cu Thiang Thlarau na nei lo tu in na lungre thei ti hi tuzan ah chim ka duh. Pathian a min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau na nei lo tu hin na lungre thei law Thiang Thlarau na nei lo tu ah hin Bawipa sin tu thla cam ko ti hi chim ka duh. A van peh rihmi cu kha bantuk vawlei thil i mit a aumi hna cu zum lotu lawki mi hna pei an si cu ti. Cucaah nannih cu nan nunnak ah hin a pakhatnak te hin keimah hi ka chia u law zeidang vialte zong hi kan chep hna lai ti tu hi kan Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah tu caan ah hin Bawipa bia nih sawm a kan duhmi cu thlarau fale vialte hna, Pathian fale vialte hna, hmunkip kakip i zumtu vialte hna kan nunnak ah hin a pakhatnak ah Bawipa tu chia hna usih law vawlei thil ah lungre theimi nan um maw? Taksa dam lomi nan um maw? Ei le din kong ah, fanu fapa kong ah, nupi le pasal kong ah lungre theimi nan um maw? Bawipa sinah kal hna usih. Thiang Thlarau tu sawm hna usih ti hi tu zan ah hin vun chim chih ta ka duhmi si. Judah mi hna nih minung a thong thong nih Bawipa cu an zulh i Bawipa sinah an kal nain Bawipa kha va zumh i amah hngalh duh kha si loin rawl khim tein Bawipa nih a cawm hna ca tu ah khan a si. Cucaah biafak pin a chim hna. Nihin ah hin khi lamhlapi nan ra i lamhlapi nan van ka kawl i ka sinah nan ratmi hi keimah nan ka zum ruang le hngalh nan duh ruangah si lo e. Rawl khim te nan ei ca hin pei khim tein rawl nan ei ca pei ka sinah nan rat ko cu. Hi a rawk khomi, hi a ral khomi rawl ca hin ka zum hlah u, hi a rawk khomi rawl ca in rian ṭuan hlah u ti. Nihin ni caan ah Pathian rian kan ṭuannak ah, thlarau ram i kar kan hlannak ah paw menmen ca i Bawipa rian a ṭuanmi kan si sual le vawlei thilri menmen ca le thangṭhat duh men i Bawipa rian a ṭuanmi kan si nak hnga lo tuzan thawngṭha i hrawmmi nan dihlak Bawipa na thluachuah an pe ko hna seh. A van peh ṭhan rihmi cu Jesuh nih hin a hme 35 ahcun keimah hi pei nunnak rawl ka si cu ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Minung thong nga khim tein rawl a pek hna hnu ah khan keimah hi nunnak rawl ka si a ti. Hlawhhlang nu sinah keimah hi nunnak ti ka si a ti. 38 tiang a zengmi pa sinah keimah hi damtertu ka si a ti. Tuzan in nangmah zong nih innchungkhar ah na chambau ning hoi tein Bawipa na damter an duh. Na damnak ding ca na nunnak a pakhatnak ah Bawipa tu chia ko ti hi tuzan a chim ka duhmi cu si. Mi thong thong umnak le mi bupi umnak hin Bawipa nih a sunparnak a langhter peng. Minung thong nga ti Mathai cauk le mang cun patling lawng te thong nga nunau rel lo in ti le nunau he cun thong sarih zong an si ko. Cu vialte lakah cun dawh nunnak rawl a si zia keimah hi ti nunnak changreu ka si ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Cu bantuk cun ka van chim ciami te ka kir ṭhan lai. Johan a ngan panga a me 39 ah mizengpa a damter i mi a thongthong an buai lio ah khan cathiang chungin an kawl i nunnak kan hmu hnga maw nan ti ti. Sahoi cung tum i a lehmi lamang ahcun cathiang chungah nunnak a um tiin cathiang kha ralring tein nan kawl a ti. Asinain cathiang nih a hramthok a dongh tiang a ṭialmi cu keimah kong a si ti. Mi zapi lakah hin cathiang nak hin keimah hi kupat deuh hna seh law cathiang nak in nunnak a neitu keimah ka si ti kha fiang deuh in hngal hna seh ti a duhtu hi Bawipa a si. Cu bantuk cun mizaw tampi umnak ah damtertu a sinak ai langhter. Cucaah tuzan in chim ka duhmi cu kan Pathian biaknak, kan zumhnak ah hin thlarau fale hna, Pathian mithiang vialte hna, Bawipa hnu kan zulhnak ah hin hi vawlei thil menmen ca si loin zumhnak bakin kan nunnak ah pakhatnak ai Bawipa chia hna usih law kan kalnak kip ah hin Bawipa he kalṭi ko usih, a pakhatnak ah Bawipa chia usih ti hi chim ka duh. Jakob nih cun a u Esau ṭih in a kal thluahmah lio ah Lut a phan i cu Lut cu ningṭinak hmun a si i cuka hmun te ah cun lungchan tling te ai tlinh i Pathian vancungmi nih thlei an van donhpiak. Pathian a min thangṭha ko seh. Tuzan hin na ihnak khan te hin Jesuh i tlin ve law na cabuai hin Jesuh he in ṭhuṭi ve u law ti hi chim ka duh. Vancungmi nih zan khuadei te Jakob cu an len i thinphang tein ningṭihnak hmun ah cun Pathian vancungmi nih hlei an donhpiak le zan khuadei te Jakob an hung len. Zinglei a hong tho le hika hmun hi ningṭihnak hmun, thinphannak hmun a si rua ka ti le si lo hme hi Pathian vancung kut ka hramtu si ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Na hin ni caan ah na inn chia te hin Jesuh i tlinh ve law, Thiang Thlarau sawm ve law, na nunnak ah pakhatnak ah Bawipa he chia ve law, vancungmi an ṭum an kainak nan inn siseh law. Ni ne hin Khrihfabu hna kan biakinn cio hi vancungmi nih an ṭum an kainak si ko seh ti hi tuzan ah hin chim ka duhmi cu si. Cucaah kan Pathian kan biaknak ah hin, kan zumhnak ah hin, Jesuh hnu kan zulhnak ah hin, Bawipa rian kan ṭuannak ah hin ei le din menmen si loin, hni le puan menmen in si loin, kan nunnak dihlak in a pakhatnak ah Bawipa tu hi chia ko hna usih ti hi tuzan ah Pathian bia nan sin ah chim ka duhmi cu si i thawngṭha Matthai ngan 16 ah cun mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a suk ṭung ah cu zeital a miak hnga maw? Miak naisai hlah. Vawleipi zong nih a cawk khawh lomi kan thlarau nunnak hi tuzan ah hin a biapi ah na chia ve maw? A pakhatnak ah na chia ve maw? Na innchungkhar nih na coting ve cang maw ti hi tuzan ah chim ka duh i na cotin rih lo ahcun cu tu ahcun na lungre a thei deuh. Ei le din kong ah na lungre thei hlah. Ni le pukan kong le inn le lo kong nakin Jesuh Thiang Thlarau na neih lo tu ah le Thlarau hnangamnak na neih lo tu ah hin na lungre thei deuh law na nunnak ah hin Jesuh tu sawm ve ko ti hi tuzan ah Pathian bia chim ka duhmi cu si i kan Bawipa Jesuh nih hin ai langhnak hmun poah ah ti umnak hmun ah ti in nunnak a neitu sinak le rawl in mi a dangh hna tikah rawl in rawl kei hi nunnak rawl ka si ti bantukin nihin ni caan ah hin tuzan ah hin thawngṭha i rawmmi vialte hna nunnak rawl Jesuh tu hi ei ve hna usih law nunnak ti Jesuh Khrih tu hi ding ve ko hna usih ti hi tuzan ah chim ka duh i Abraham nih a fapa upa bik Ishmael le a nu Hagar a ṭhawl hna i Paran ram car ah an vah cuahmah lio ah ti um ti lonak ramcar taktak an um i an a kenmi taksa lei an a kenmi ti le changreu a dih hnuah an rawl a ti a ṭam i an ti a hal tuk lio ah hin Ishmael ṭah thawng mitthli a theitu hi kan Pathian a si i Ishmael dinti ai cangtu hi kan Pathian a si. Amin thangṭha ko seh. Na hin ah hin aw na nunnak ah pakhatnak ah Bawipa na chiah ahcun na kalnak lam paoh ah na herhnak hmun paoh ah tumcop Pathian kan nei ti hi tuzan ah chim ka duh. Amin thangṭha ko seh. Cu Abraham ṭhathiam nih cun Isak he in Moria ram tlang pakhat i raithawinak an kal lio ah khan an pa fate lawng in tlang an hong kai ah khan zeihmanh a um lonak ah khan Isak ai ah tu ah ai cangtu Pathian a si. Amin sunglawi chin seh. Abraham nih a nunnak ah pakhatnak ah Bawipa a chiah i a fapa nakin Bawipa kha pakhatnak a chiah deuh i a nupi nak zong in Bawipa kha pakhat a chiah deuh i pakhatnak ah an kalnak poah ah Bawipa he an kalṭi caah an phaknak poah ah Jehovah Jireh tumcop Pathian ai lang ve. Cucaah nihin ah hin thlarau fale hna zumtu Pathian mithiang vialte hna kan kalnak paohpaoh ah hin kan nunnak ah pakhatnak ah Bawipa chia hna usih law kan kalnak poah hin amah he kalṭi ko usih. Cu bantuk i kar kan hlan ahcun kan phaknak poah ah hin tumcop Pathian Jehovah Jireh a lang ko lai. Na ihnak khaan ah hin Jehovah Jireh a lang lai i na bialeng khaan ah hin Jehovah Jireh a lang ko lai ti hi nihin ah chim ka duhmi si. Moria ram tlang ah khan si loin Abraham thinlung ah khan pei Jehovah Jireh um cu. Cucaah nihin ah zumtu kan thinlung ah hin tumcop Pathian Thlarau Thianghlim kan nunnak ah pakhatnak a chia hna usih law kan innchungkhar cio tiah cu tumcop Pathian cu kan nunnak phatnak chia ko hna usih. Cu nunnak rawl cu kan innchungkhar ah ei ve hna usih law cu nunnak ti cu kan innchungkhar ding ve hna usih ti hi tuzan ah chim ka duh i Hosea ngan 14 a hme pariat ahcun Israel mi nih siasel cu zei hrang dah ai tuah ti lai? Ka chim cang i ka fehter cang. Nanmah dornak an petu hna farkungpi cu keimah ka si i ti nanmah dornak an petu hna farkungpi cu keimah hi ka si. Nihin ah hin chim ka duhmi cu kan thluachuah te hna pi hi Bawipa kan Pathian pei si cu. Cucaah nihin ah hin cu kan thluachuah te hna pi cu kan nunnak a pakhatnak a sawm hna usih law amah he hin khualtlawng ṭi usih law amah hen it ṭi usih law amah hen um ṭi ko hna usih ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi cu si. A bia kan dihlak caah kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Tihi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.